Stop ini. Nang le tumpan lasso ini nak hang media bitu atau mana hang alam teban dalam puina. Nilitung kalong non tu na tung nak sini lah. Nilitung Aron Barim Abu Disar ada Chief Advisor Dr. Dhrom Singh Terona Kahai ex-MLA Center for Karbi Studies Director lo alang jatuh lo ini tu melong Dora Perlo MP Omar Singh Tisto Kahai lapen ke Aron Barim Cingrum Amai Pu mate Arohad MLA Dorsing orang Kahai tak dulu pinina tumpan ang chokalam thebang gelap pinino juning pen ni litum Aron Barim Cingrum mai pi laso di korong Sophia long ningkan seka mai ni litum Aron Barim Cingrum juning pen padu itu padun ron si pining tame undeng hini kecok Aron Barim ke kroy ke doana tum ako kacing rumah mai karbiri surim sorong aje tara langso aklam long sepining dan po non ke ranji ni hai krisir ke panisi rada mai pido ikpo lapen ke Aron Barim ke naltum sini pakanang po tirthe dolo pupen Ceklo arni dolo pupen Karbi tumta tirthe ke plang pen dodum lo pupen ke ifu selet ifusar ke kroy adhorom lake Aron Barim hino karli ka phijo hempu mukrang pira singja ke kroy adhorom iglo la sihola so adhorom viroda napo niltum matha par 6 Dr. Dhrom Singh Terona Kahai Aron Barim Budisa alang litum benching waisi gilitum adhorom tirthe ke plang wek karbier tirthe ke plang pen kirim karbia khai tum dulu pen ke kroy laso adhorom an sepe pangchu neng pechan nangji lapen ke tirthe hi thilong da pachthang prum nang puma thasi nilitum ta chuning pen parti dhorong parti lapen ke song chejong ye pin pen la so song chejong ye pin pen la so political party la so na political party pu chejong ye pin pen social organization ke doan student organization ke doan civil organization ke doan intellectual ke doan lapen ke political parties ke doan chingrum pet pen Aron Barim ke kroy tuman pen ning si pet pen party pe the pin pen song pe the pin pen nilitum tuning pen nilitum talon pon lo lasi laso katolon bang ke alhi sarpo men pen nilitum chokha pon lo Assam Chief Minister Afan Dr. Himanta Biswa Sarma Afan si manpeng alhi sarpo isap nilitum chokha pon lo apelalang lita menang tunik po laso karbi Aron Barim Cingrum amai pipos kacho phapono pulong denang tum apana apachini bang lahino je karbi atum khai kang thim karbi atu amithang jutang jubat pencenglok amithang alama ki pencenglok amithang apendeng sumpot pencenglok amithang dhorom puthian ta do chok lim akhai ke lagi karbi atum lo Pirthiang bong lasona khai kompik durepik sida karbi tumje elami ki pencenglo e jutang jubat pencenglo e pending sumpot pencenglo ilun tomo pencenglo lapen anta traditional sports anta do lapen e mithanga dhoromanta do kulake karli ga phiju Aron Barim lasi holaso Aron Barim ka pure veda je phan non nilitum
penana aron barim ke kroy tumpen celangsi laso indeng hini aron barim laso cingrumamai krung sayamai dak di forong supia long karbidin suri sorong aje talon laso catai long setabi po non hai krisur ke parni lasi laso mane bang nang pudunta hai la ke pene political party fansi kamatha pu nitum bang jo mane adhorom ban ke lang select fansi kamatha mane political party fan aja kong kapitu je fansi mane la so ke claim mane adhorom han ke lang select fansi la so ke claim pugali nang tuma chini lo chuke dam tang dak taralang so Karbi people holong Seltalin auditorium holong kami UCF United Christian Forum atum haniliphan tok jirpen niliphan Elvin Teron lapen alang tu UCF President Secretary Mike Fu lapen konchun bang tim ben bang niliphan pinpura lo nang pilo dak Seltalin auditorium holong nitum phan ningkan sek amai pi UCF phan kaching wai la so dim na klong na pek nangi pusin le pek onlo la penang parta me alang tu phan nili phan si alwi sar po men penang hang lo sita nili akapre ka sayang deng doko mat chitong no neder lo nili sita nili ko anma kerab na inge rabdun lo la penang parta me hala lukhimon ke kroi adhorom dum tan kan si kamai dak dipu arong supia long dolo padaka nili phan man pengal hisar po hisap na hang pen nili tu niglo lasi bang adhorom phan kelang selet mane adhorom phan kelang selet ajo phan ba kapijum je phan si ladak aron baring cingrum mai ki bigali niltum ke kroy adhorom la aron baring ke kroy adhorom tu an ka cingrum pen koson si le tuma adhorom wirvedat nangima koson si aron baring ke kroy tuman wirvedat nangima la so ka chethan ka chimun pen chenglo la pen aninkan weng la so adhorom ki kroy tum an pen ningkan si pen ningkan sek pen koson si tum rat cingruma amai long do pen ko PPC aron mari matum ke claim ponjima ketam ponjima aron alu thui kapang dak pen chenglo la pen ke iletum aron mari matum pu pil thege plang long lege plang arni ke plang chuklo ke plang ke do pen ke kroy adhrom an so se pil thi achatai long kapili dunjia phansi nilitum krung saya mai bake ponjia phansi nilitum la so amai ke kibi nang dum chini lo aprang ke doktor engineer ave pina ko hut doktor ave pina hut koson si hem engineer ave pina hem koson si ke kim nai ma ke rak nai ma lai ta ilitum hola so pil thege plang kar bitum si ki kim ke rak layak asayang deng del tum si claim lo la pena parda me aprang ke doktor ave pin sa hota me litum ke aron marim ka chiki pen kardom ka pen ka chiki pen ajok hola so ta mane ke osomar ave tum ta sumimi asi chakli pen medet osudoko mane ke so that men apuso wong hola ta aron marim ka chiki pi medet mane ke that delivery case uneder lo jata hala so delivery case apanta aron barim ka klije arna phan ka chiki pen lata mediat amhang thek plot ason dai tum bang bom si do bom lo reng bom lo la pen ke non kar bia khaita yurveda lasi lasto adhorom ke kroy anatum non ni phai krisi ke babang ke ilitum song che jong je pin pen political party che jong je pin pen ilitum laso amai long karbiang long lapen karbiang long pen ang tan ke do akarbi meghaloi ke do akarbi urachol ke do akarbi sirsor ke do akarbi anta ladak nagai chetong ye phansi nang letum media hoi pen ni chuning ri lo lapen nang tum jong si ko pene karjuji mane pene do kolong ken arjumelo lapen ni ke chuning ri bangke la sorni bangke ilkum song che jong je pin pen
che sorsa se pin pen ladat mane kecok che lason mang jong je pin pen dhoromamen ben tum jong pan dan tum sorsa se la pen jong namde mane dhorom si chok che pupe mane dhorom ke kroi tum man sin tum henu pupe senil tum mang ke je aron barim ke kroi anatum eme thang hu pirthe ke plang long lege plang kar bi tum dolu pun ke kroi dhorom laso ando se mane nili tharlo mohata ni fusilet ni fisilet ni fusar kirim hala so dhorom ando se pangdang je phan ba pirthe thi long pa thang din je phan kar bi tum tame eme thanga dhorom elami ki pen jenglok ejutang jubat la pen ke eme thanga porom puthi chok plang pu laso ka pa thang je phan si ni tum non ni phai krisu ke bang ni ba ke deng hini kar bi aron barim chingruma mai da ni pu dara lang so long doi po kar bi pur hulalo lasike do an akar bi tum tame na ha tong ji phan sing ni chone rilo lapen ke aron barim ke kroi kre kapte ga dhorom ki kroi kre tum andame ni tum long ha cherap che tudum pen ahir jumi na ngai pidun je phan kam jam na ngai cherap dun je phan se alang tum mata ni li chuning rilo lapen ke belek khai do ana tum tame la sorni bang ke laso aron barim tum inkan deng hini laso aron barim ka chingruma mai di forong supi long ke doje ho halap tame itu long na jarap itu juni masih juni ri Kiram tangan ingkan ke lak siap menit sih pas itu masih peneng kon bang. pining ke nilitum target teng ke lakni pen jong se apa doko kono chine datla sa lakni si nilitum bang ke kamatha the pining bang ke di mau sa pen da bang pigi puse nai pu la pen ke ko hu sirsor ke do kar bidum da bang yipu la pen ke kamrup ke do kar bi tuman da bang ji pu meghaloi ke do kar bi tuman da bang ji pu urunachal ke do kar bi tum da che tong ji pu la si lakni apa do chet hitung ke hang he bang se bang ji Adin ke dokter langsung. tara langsung bu alang ri puthot tum budisa chief advisor le pathan sina la pen nang par ke oko kar bi tum aron barim ke kroi an akurusa tola so akurusa tumta Christian tumle father pastor prosarok person ba skona tumle sadhu po tumason ni tumta karbi aron barim tum ke kurusar kulo hola kurusar ke do an karbi ang long pen ang tan ke do ana kurusar rame bongkro karam hola sorni puku la pu deda fisil tum mangke ako da bang suri ke thong so se aron barim laso alun kan ben si ke kan ben si laso pen si ni tum ningarong chupi po la pen alu hisar po penceng lok acu phalu hitum penceng lok la pen aron barim ke kroi laso mai long na hidun an abang puang pi la pen ke kroi kre abang puang pi tum an nang kelang tum an da mi hirjumi nang pituna panta hala bang suri ke thom so se ke kan ben si alang tum han deng pon pu la so phi bang ke ni tum a program bang ke da aron barim la so hoi pen mai pu hoi pen la da rara phan ke deng pon welcome speech la so pipon po la pen gilni tum aron barim abudisa Dr. Dhorom Singh Terona ke hai alang ida thani po bin pura lopi po alang khan pipi magadiman la pen par ke itu main pi thani po la pen ke nita lomso ethini ba khan po SCM sapet la pen ke jigya thani po la pen ke amaita kijur Ini kan gue cepat kiri dulu. cepat ki jogo